Shaqpuq ma, ngaq Shirmyanr arpaq laer kur ma, jeq aqca nar maqyeu ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-eu ma. Jeq garkawv nae kamq lar nga aernar, ngaq pyaq yawqjir garkawv nae kamq lar-eu ma. Ngar Kalizaq yawqjir bae daefle-eu ma. Aerkhawf ni ngaqma ngaqda arnuiv lawqmuir dawr maqmuiq-eu garma tae can-eu mae. Teumirnae ngaq-anr bijawr-eu baf maqanr-a nar ngar hawq ya jawr-ir ma. Ngar hawq ya jawr ngae tiqjawr ngaq nuima lafkhoer laer noeqlar mir-a. Aqjeq mirnae ngaqda ngaqma aqcawq aqda marlur maqdawr-a. Aqjeq mirnae ngar aqda aqma nae nuigaq tiqbyan tiqlof maqya laer noeqlar nya. Aerkhawf ni tiqnan ngar Miqyaer yasiq nya lar ngae tiqjawr ngaq nuima lafkhoer laer noeq mir-a. Ngaqda ngaqma aqcawq aqda aqma lur maqdur-eu khawfni, ngar aqda aqma nae nuigaq tiqbyan tiqlof maqya-eu khawfni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nae aqda aqma pyeuf nae nuigaq tiqbyan tiqlof bifnaeq-euq mae. Nar ngar ngaq duq tiq ghaq baqdanae sanqbof yajawr tawq ma. Jaceuq deuvma 23 deuv 1 yaghoe, Miqyaer nawr ngaq-anr yawr bo lof bosav luf mae. Ngar tiqjeq maqnmr. Ngaqda ngaqma aqjox ghae-eu khawfni, ngar ngaqda ngaqma nae nuigaq tiqbyan tiqlof maqya-eu khawfni, ngar ngaqda ngaqma nyiqma maqpaer, ngaqda ngaqma gaq mir-a laer naeq mawf mir-a. Nar ngar nawmaf-anr ghaq bif mawf jeq nar, aqsur maqkaq ngaq lof-aer aqda aqma nae nuigaq tiqbyan tiqlof maqya-euq tsawrhaq jawr nar, Miqyaer nawmaf nae jawr nae aqda aqma pyeuf nae nuigaq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae. Guiqlanq huiq ma.